I nos ta keda ku atenshon pa sifranan awe. Awor nos ta bai kompartí ku bo algun sifra di turismo. Ta asina ku Banko Sentral a kompartí resientemente sifranan alentador. Minister, otro concern ku a bin padilanti ta e turistanan ku ta bin Aruba, e kalidat di turista ku ta bin Aruba. Mientras ku atrobe oposishon ta bisa ku nan ta mira e turista su kalidat a baha, sifranan ta demostrando diferente. Bon, atrobe mi ta kere, bo sa mi ta mi ta hopi orguyoso di por bisa komo e minister enkargá ku turismo, no solamente pa e trabou ku awor hasi via ministerio, pero e konhunto, e team ku tabata tin e partnersnan ku tur indikador di turismo na e momentonan aki sin eksepshon ta eksepshonal. No solamente nan ta bon, nan ta eksepshonal. I e ta danki na e partnership aki ku tin. Ora bo mira kantidat di turistanan ku ta bishitando nos isla, ora bo mira e resultadonan pa loke ta trata hotelnan ku den grado di okupashon a krese. Pasobra mi a skucha oposishon ta bisa tambe ku hendenan ta keda na kas di hende, nan ta keda den apartamento. Mi ta kontento ku tur esei ta forma parti di industria, pero realidat ta ku hotelnan tamba konosé grado di okupashonnan mas haltu, signifikativamente mas haltu, kasi 2% mas haltu, ku nos ta yega awor aki 80%, afgerond 80% di grado di okupashon durante henter aña. Den Karibe esaki no ta yega 60%, di nos ta 80%. Nos RevPAR a oumentá aña pasá ku 20.1%, si mi no ta hera, riba 20%. Ku kompará ku Karibe ta rònt di 7%. Ke men ta kambionan, ta ta diferenshanan hopi grandi. ADR, dus loke ta wòrdu kobrá pa e preis di kamber akinan na Aruba, ta way mas haltu, no solamente ku Karibe, pero ora bo kompará esaki ku mundu tambe, e averahe bo ta weta ku Aruba ta hasiendo eksepshonalmente bon. I esakinan ta sifranan ku ta wòrdu suministrá dor di hotèlnan mes, dor di AHATA akinan na Aruba. Sifranan ku ta trese kuné pregunta kardinal, kuantu e turista ta laga atras? Resultado na manera e último kuartal ku nos a kaba di risibí, òf di tres kuartal, sòri, di 2014 ku a kaba di drenta siman pasá di Banko Sentral, ke men atrobe no ta sifranan di Minister Oduber òf di ata òf òf ku nos ta, no, esaki ta sifranan di Banko Sentral ta mustra ku nos a konosé den di tres kuartal di aña pasá un kresementu di 12.7% Pa loke ta trata e plaka ku turistanan ta laga sirkulá akinan na Aruba. Na 2013 esaki tabata 600.5 mion, awe e ta 677 mion, ke men 77 mion, 12.7% mas haltu. I ora bo kohe averahe di e tres kuartalnan, promé tres kuartalnan, nos ta papia ya kaba ku a surpasá esun di 2013 ku tabata di 7%, nos ta na 7.5 i ku e di kuarto kuartal ta wòrdu kalkulá ku nos lo yega serka di 9% pa loke ta trata kresementu den e disposishon plaka ku e turista ta laga atras den ekonomia di Aruba. Aruba konosé un kresementu ekonómiko di 3% i esaki sin e refineria. E dependensia ta asina grandi riba turismo huntu ku konstrukshon, naturalmente invershonnan ku a wòrdu hasi a logra esaki. I bo mira kiko ta na Hulanda, kiko ta tuma lugá na Kòrsou, otro paisnan den Reino ku no ta alkansá ni 1% di kresementu, tin ku ta bou òf negativo pa loke ta trata nan kresementu ekonómiko, anto Aruba ta rònt di 3%. Mi ta kere mi siña na nos ku hopi satisfakshon pa e e desaroyo ku nos a konosé di e turismo na Aruba i ku mi ta kere e fábulanan ku kada bia ta wòrdu kreá dor di oposishon ku ku awor mi a tende nan den diferente disertashon ta bisa ku nos no ta papia di kantidat mas, awor nan ke papia di kalidat. Pasobra e kantidatnan ta kombensí por fin ku despues ku nos a surpasá e 1 mion ku ku nos ta kresiendo na un velosidat hopi haltu. Pero mi ta kere sifranan aki ta demostrá tambe ku e kalidat di e turista, si bo preis di aerolínea ta subiendo na e forma ku e ta subiendo, bo kambernan ta subiendo ku e tarifanan ku nan ta subiendo, e ganashi riba kambio òf entradanan riba kamber di manera RevPAR ta oumentá na e tarifa ku ta oumentando, bo ekonomia ta kresiendo i e turista ta lagando e tipo di plakanan aki atras, mi ta kere ta demostrá ku e eskohensia ku nos a hasi pa loke ta trata maneho, e strategia ku nos a implementá ta dunando resultadonan. Den e lei di ATA adishonal tambe ta stipulá ku e entidat turístiko mester kumpli ku un fondo di reserva pa ku e fecha di desèmber 2005. E fondo di reserva aki ta 25% di e fondonan di merkadeo, kual ta ekivalente na 18.7 mion florin. Orguyosamente e mandatario ta anunsiá ku un aña promé ku e fecha stipulá ya kaba ATA tin e fondo aki disponibel. Esaki un biaha mas ta marka e éksito di nos industria turístiko.